baling-baling. Buat baling-baling. Ada juga obengnya. Obengnya dan casnya di USB. Sekarang kita tancapkan ke drone ini. Nih, ditancapkan seperti ini. Ini lampunya berkedip, harus ini ke atas lalu ke belakang. Sekarang oke. Sekarang kita terbangkan drone Fluvinya. Ini ke atas. Maju, kanan, kiri. Ini asik untuk bermain untuk anak-anak. Badannya sudah habis. Sampai jumpa di channel Ibnu TV. Nanti akan saya beritahu video-video yang selanjutnya. Dan jangan lupa subscribe di bawah ini. Goodbye.